Ubwansu bw'omuguzi. Yakegima omwanchi omurigereria no basemera ko nebuna kwabere ko gutwara oburigereria obya imigeta seni kya Ndizi TV una yaragire ensa eyemo yabono maragoba ngwereri bagerigaria bene gukwarigane ase emesa ya mangana maya elinde ngumanye na renyere ko bakago kolekana kura chingongo chonsi inyechense chinga kitoroche ekyombegia epra kenyara ko bage kubwage komentari goliria maguta ase sekta yo bosombi enyere ko bakigutwara emechando boigo astinse mochichisemi nigo chiskuru chiabunga bene asokwenda omutimuko omokeigo magayo gukora etamu yabo ya kabere boigo omwanchi omurigereria nigo abagavana abayeme county ya Mombasa na boigo Kakamega banyara ko bagutianirwa bene asogochaka emirimo yabo ase myaka 5 eribosio igo mwanchi omuriye na mange ngo yariganirite asenchera iyo bwagare kurinde to basagosika to basakonyegera inyara gotobwatia asinsemo chimitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara gwitira Ndizi TV News Digital na boiga asensemo ya YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara gwitira www.ndizitv.or.ke hereditaria ne Frida Kerubo na asensemo chibiora kerere niko tokubwatira nere Joshua Auta. Magega yekyombegia epra komentari goliria maguta wano nigo sekta yobonchereria asensemo yobosombi yanyorire omuchando kubwatekana nerigolierio bakoerera abana boda boda nigo baine kibuna banyere kwa bakonyora obokongu ase okwenyorera chikastoma chabo ekiagera nigo batema komentari goli bono nigo baganirie eserikali kuligereria engane yasoboime nabo gokoene kibuna rigoliria maguta yanyere kwa likoirana inse omuriketo Josephat Misi na talera chinsemo imiyorogongo Gusii na gutwariganiria orobotiuru asinchira yobwikirano ko elimorio kamaga yogotenwa kwae omurayo gatano bwense Dr. William Ruto bono obogima bwa Kenya nigo bogende tokoba agobogo konga anene kubwatikana ne kyombe keligetene teligoria mabuta epra kyanyara kobage komenta amabuta ase chishiringi emerongo ebere bamuire muna bana boda boda ase ngencho igoriria mabuta lia mentire wanyorire nga customer njikalikoli na bigibigi twamuire nga bono tigatoira ne para torarosie para sesaligete bono tokonyara koni koko kuchikobeka mafuta na moteja tokomumentre igoria gokani ngata konyara bono turi konyara kogendande bono kurumabi naje taiga kominemo indemo kono ko chikomatenga mente kendo kan kubatakana babwatani ase sekta y'obosombi anene ase sema ya boda boda nigo bayeganirie serikali nyare ko bagikwira libaga na koenekia buna ligo lili nyare ko baliko guna ende elio obonjerere bwabo bonyare ko babokolekana ase enchira yoboikirano yongo sabase birangere byane serikali twachorete ese abarengi bose bachorete murayi to William Samoei Ruto irania ancha maftari una gendera trisirigo dia engoro dia gendera kera muisonde mutoto kwa piko wapisete watu de wali mamto amende mono mbuta bo ne to ko kwande dia 22 twarenge gosaba eserikali yo mheshimiwa murayo itutwanje twachorete okuruku mheshimiwa William Ruto toko gosaba iga akikwarenge gwancha otoiraneria maguta yanse because gwatotebetinga bottom up bono twanyorere bintu bikare gokina akikwarenge gwancha otoiraneria maguta yanse egere toirane para tokore biashara koripoteria Ndizi TV korwe county ya Kisii tena Josephat Amis
Omansi omuria tugotigana noroboti ori nigotokende masemo ase county ya Nyamira agwasengo kumanyibuna eskuru ya secondary ya Kebirigo nigo yabwate omoyega bokwenana ebyegwa bakoragwa no chief principal Ezekiel Kurgat nigo ali eira gochikobwaterana nabaorokigwa naboigo aborokia linda kweneki obakoreri obuya ase eskuru yo boigo nigo agani abayiboli kulinda abana babo naboigo ko basemya chinchira cyokobeka omokia ase amasomo abo Omurikito Job Maangi noroboti oruo nigo yare omochengo omonene ase sukuru yabamure ya Kebirigo ekero borokigwa bakorete buya ase amatemwa a KCSE baigwa ebyegwa. Position 3 we had Meshak Maisiba. Then position 2 we had Duncan Murara. Position 1 Kevin Ogeti. Thank you so much. Omworokia omonene we skuru eyo Ezekiel Kurgat natogia aborokigwa ase ogokora buya ase ateba mbabegete emeroberio yogweta ase kerengo keigoro ase omwakoyo. This is the best results we've had in the recent past as a school. And even now that as we prepare to take the KCSE of 2022, we are optimistic that we are going to surpass the kind of the target we have at the moment. We have a target of 9.5. Aboro kigwambase getwa gokora omokia elinde goikerania okogania kwabo ase obogima. And I'm saying that it is possible to come back here and Kebirigo is the right place you are. Abisi omobunge o West Mugirango Stephen Mugaka njatogia aboro kigwa ase ogokora omokia gwetera Dennis Kirwa mbarwa eira gokinia ekerengo gechisemi ase bunge ya West Mugirango. This school infrastructure and especially the laboratory that we want to bring up, a laboratory complex. Now he has promised that once he takes over, or by the time he's coming to office, mwalimu tutakuja alafu tuongee pamoja, we see where we can assist. Abayiboli baikirana ase skuru eyo mbachengera agokora bya gwe skuru eye na kurwa eira kubabwatesia elinde ko yagendereria. I want to encourage my dear parents, we continue studying together to make sure we achieve the 9.5. Ensemo yo motimoko omoke omworokia omonene na semia Baiboli goika aborokigwa ange na aborokigwa gokora omokia. So my appeal to the parents is get so close to these boys. These are boys who really require a lot of encouragement, more particularly because of the nearness to the exam and the very tough year. Chisemi inachio ekebungo kerabege koleta ogonchereria ase obogima bw'omonto kurwa ase skuru yabamure ya Kebirigo ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi gotigara imeye chisemi omwanchi omurigeria nigo ngokumbanyibuna chiskuru a imensetre ya Kenya nigo chiasi kwa bene litkolia rero ase etamu ya kabere ya era rero nigo abarokigwa naboigo aborokia batalera chinsemo a ase bairana nka ase omutimoko omokego kolende abayiboli nigo baboligwa kulinda abana babo naboigo kubasomya chimbwa chindonge chinga kibarairane eskuru banyareko abakwegenderera n'amasomo ito omurikeito Vincent Onyancha noroboti rwa senchira yobekirano gati ya Baiboli kurwe county ya Kisii nigo batebere bunetamu ya kabere nigo yarokana koba enyenga muno kobwatekana buna abana bale gosere gwa kirengaki nabo igokorekana kuobochori abana basigire chiskuru muna ntwa Baiboli ni fact twetera amatemo amange sababu mesiko nya abagatiga iga bana babo ngachi skuru maraka naene bachire mangana ichikura mwara mwe bintu byarenda etamu yego yatuirete njirembe esengencho omwana gagoserigu omwana ikanka okora matukabere oirana goje sukuru ekera ko irana goje sukuru nechibesa chitakeire koko akane sukuru fees eri gwatemire kwanyorire nando omwana ogoike sukuru nando bekwenjera lakini tori gochikogani tuchandeke kamunenga munetu achandeka toetera matemo amange chinga kechi Baiboli basemi go kubarenda abana babo goika baigore etamu ya gatatu nango saba
ase bono ege kumunera orore abaibori korenda abana togocha gokora isuguri cia batanga abana bachireka abana batige baende baburukana chisabu chigurupu chimbe bachigotara ase bagotara gochi mwaro na twakane school fees goikorenda abana na abana munabara bwase batemire baikire to bamasikani abo egerekera abana bagocha koirana bairane bare muna barenge nande ngusaba muna abana basiekire bachirenga tigatobwaterane muna ntu abaibori ekera orocho so mwana gonya gwetana ne stage ima kabaki afuna beire na naho yogorenge ngakikwarenge okora ekera tu abwateranira mini wairi abana abaiga tobachoka basome skuru na bamataracho itamambi egekuro boigo nigo kiaruro gochia saboro kiwa bali barachigwetana na gatigati yo mucho bosongo batabwati kende bagokora esenge njinsa chinda abana bande bagweka bachenchi chianga bansa koingira chisrope bachencha tutete tomanya na abali mutigatobwaterane abali muna abaibori korwa stage tona kia abana abago chencheta etamwe yabire nyenge nakibone kuchikobe nyenge nande abana banechi pesa bago chikotomwa esa baibori bande nkosabanga abana mbabase kwenda mairi esengencho amairi amange niga kobreta ejote ejini chaga moto mingi bono nkosabanga bana mbase kwenda mairi babere chinka chiabo oyo mobwa basai nigonera rure obosemi bwaye igendo ndateba nche ngora kwanira abanafunzi the days back I used to be a student. Nowadays, I'm outside here on the world. This life which we are living is sad. Again, the Kenda Kwana Bible Vaito. More Kuminki Kagan that function, a change the system. And the Kenda Ruto, Mr. Ruto, President, to elect kama tunakupenda. Angalia saidi wa school fees sana, at least wazazi wasiwe wanateseka sana. Nikiangalia hapa nje chini, hata kipande sabuni saa ile ilikuwa 20 bob. Saa hii ni 50. Mimi hasa nimeenda kazi ya 150 per day, nimepewa 100 bob. Ndanunua sabuni ama ndanunua chakula. Etamu ya gatatu asoko igoro kwa jeni gukora cha stari kya 25 na ibere bunenchire mo yo kogendera na masomo abaibori ni goba rokane kwe murungania asoko tebe tamu ya kabere ni go ya rokante ko benyenga mono asebono baganiri ewizara yitsemi inse yobura ibwaye William Samoei Ruto kwane kibuna oyoraji ko tendense mo yitsemi ngoja rekoligereria anene asensemeria ya baibori aseba tebere babere bakumigwa mono aso wakana chibesa anene ensemeria school fees. Kwa reporter ya Ndizi TV kwa katikati ya Muchobo Songo imeye kaunti ya Kisii, ilitirana nchi nkoro kwa Vincent Onyancha. Mbia mano sana omerigecho Vincent Onyancha ase orobotiru oroikirani kwa nitogotigana nayo nigongo kumanyibuna aboncherera korwa ase sekta y'obosombi niko baenekiri samura kubwatekana nechi skuru gosie kwa litukolia rero kolende mbaerera naki oboncherera bwa litukolia rero kubwatekana no komento kweli goliria mafuta ase baenekibuna chigali nigo chiakea imeyo Muchobo Songo ase obosombi bwaba omuchando omurikito natalira chinsemecho na gotwaliganiria oroboti rokubwatia abonchereria kurwa ase sekta y'obosombi nigo benyoria lisamura kubwatekana no gosie kwa bene gwechi skuru nonye ligoriria maguta komentekana abantu barabanga gosabiri lakini bayasamba bwati they don't have money kweli tukoria lero ndigo borobuya lakini ijanga moto leriga abana babo efe ya meta kama iko bala diete mwana nyoko ane ndio chini 700 ndiko jiabeli mmoja anya kitale tiale ngeli bwe ya mara kijiabeli mmoja 200 bono serikali ngego tokonye etu ya ngebo to up one bane poto up poto ona kitoko kwa serikali ngoto tokonye ekuyiri kuyibuke gotiga abantu abana jibako gukwana negatie chintereba nigo baerera emichando banyora kubwatikana no komentekana kweligori ria maguta dokumenti nebe yakongire mono abana bona basumbukira abana baproject abata komentera chibese saguria maguta serikali yari wanje tokeri gakia maguta ebintu byakongire mono ndagere yakongete kerege abana abasumbuete asomejire buya ngosavirigie neli changamoto na FA ya mente bakorera ndo tibantu barere tabantu bagandro mumuna bwalenge butambe boigo nigo chigari charorokana gokea kubwatekana na abiria koba abange titukoria rero bonjorio bakongeta chigari chiborte saguria maguta amente te mono abata bara abange bone chibesa mbabwati uchumie umire bone gato chikoma mono so mugambita kero ogoso bisi dokonya gakia maguta ntongo kwana seri tukoria rero ntobwato bokongo bw'chigari amaguta amentire chigali njiyo chisaini sengenjo aba abantu nabo bakobanga bakabai kuchirogoro gose gocha mata abantu bakabai go chigali njisaini ainere changamoto
asensemo ya abiria nigo baerera na kibanyora omuchando kubwatikana no komentikana gwechibesa cyogwakana egari ligo lina bali mendete asengenjo bono chibesa na karite nkururero sengo safiri gochia na tabumente nsemo ende naumia bono tokosaba serikali ende yajete ngani etororere nsemo ya mafuta etoyererie sababu ndo bogima bokore bochense igonde motongo turabere kila litukuru taoni yango Nyamira ndoje ngana maguta na mona amentire akirego efe ato amente iru kele yendo otoko sabo mongwano twabege terende bono nani ruto na bono lina kitoko korata konye ne fe ato keria ke na maguta mona akirego lege bono efe otoko mia toko nyomba kila lituko Bona nigo bamuganirie omuraibense William Ruto kurigereria ligoriria maguta na korikeya ndabawe kagatima abari mutokoboria babwati basaba komenta segari igoji beza amana mafuta abaira ni so bagwanja so gwanja kwa elaisi yeito eirania maguta anse aritura ikorega sibwenerate Frida Kerubo Ndizi TV Abegereri nabo igo egatiya basubati korwa omuchi bosongo nigo beso kibene na goteba bunambale tayare ase okwamereri ekina kebekire bosibwe kegambero nabego kwamereri obubuibwo mu Women Rep County ya Kisii Doris Aburi omulikito ndemo Steven Norobotira senchira iyo bwagale Korengana n'abawakili abasubati basangane kinyomba cy'oboralia nigo bate baberure kwegerera obubibwa Doris Donya Aburi buno mu Women Representative ogatatu Kisii aseki nage kwamerera obubuyobwo kebekira aseki gambero gia Kisii. Kuna kesi ambayo imewekwa kotini pale Kisii law courts ambayo ina challenge ushindi wake na sisi tunaamini kwamba alishinda kwa njia iliyo wazi na peupe na kwamba hiyo ilikuwa uamuzi wa wanawake katika jimbo hili na wanaume pia tuliamua kumchagua kwa sababu tunaamini kwamba atatutendea kile ambacho anastahili kututendea. We are supporting her pro bono. We are not seeking any payment. We believe that her age bracket is not far apart from us. Abagereri abwo nigo batianire gochikwegerera Doris Donya batari kumwaka ni pro bono asekeri batebire mbaisanegete no bwi no bokoreri bwaye. Apart from us being advocates of the High Court of Kenya, we are Kenyans, we are taxpayers, we are voters. We voted, we vouched for her. We believed in a manifesto. We are here to show our support to our women rep. We are happy to be part of the exercise. We are together with you as the LSK team. Thank you. Chinga kiechio abonche liko ruechira daraja mbiri nigo baichaneire bali babegete kinagyo kwamereri obubuyibwa Donya ase baigereire obubuyobwo ase obochorio bonene akamoranje oli obegete binaime kachiaye ngoro rusie tonya kobori onde orusie kina kelime omotebyo mongina Donya so bisyo konya abangina ba market obwata na maboko akero montako bwete chukura mwata ni 100,000 sababu kieko ngero montoko beke petition nane no musacha ntubu nabangina ntoka nitutonyoreke ene giaito. Kuna mwanaume anauliza kiti ya Women Rep. Tafadhali nenda mtoe hiyo kesi kotini. Mama huyu Doris Donya tota kuja tufanyie kazi. Asobo cholio bonene Doris Donya bwekia makia waipaniga mu bwomuroniri oye bwange Janet Ongera bwa ODM asomo baro bwechikura chietane tichiribwe mia yemo na 20 asebono obubuyibwaye barasa amaboko yeke gambero. Koripoteri getaseni kia Ndizi TV Elietariane Ndemo Steven Eamate eyemo kuruaga kero imeyabu machoge chache nigo yaganiri obokonyi bwechibesa ase omwana obo omunyaruka oyure ase ekerasige 12 elinde konyora obogwenia omurikyo ito Mildred Mumanyi natalera ensemeyo nagotwariganiria orobotiro kubwata ase njira iyo bwikirano.
obogima nigo bogendrete gokong'era abange ase ensemo y'echindagira efees ligoririe ebinto byeng'encho nase abande gosinyugwa kana chibesa chia nyagitari. Omwana Elizabeth Gesare korwa ekenyoro kia Nyamboga ime yabo machoge chache oyore kirasi ya 12 ase skuru ya sekondari ya Nyagenge nigaro murwaire asasi nyurukonyora ebitoki ebyo bire chiri buchimya isano ulia kwegendereria obogwene bwae ase nyagitari ase arware temboto nechibesa chiganeirie nigo chire chinyinge buna mamo mwabo akoerera. Mwana achagete korora 2021 agatwara saini yuko bimbe mboto tukaira ngoranganda kene lino lakini likaendelea kusiti. Agaika 21 October tukaenda Kisii level 6 tuka X-ray tukatumuka alafu koira na chibea sikatolema tuika 2022 July ande tukaenda level 6 tugatendi kuno munyakitari akanyore shida bwate eseke nyinyo kya twari rumuchande nyamemere tororeta kero kurusu nyameye gukosti itagete chuma eguchiko support chingangura chume yone gukosti chibesa chire chinyinge chitutari konyara gutwara alaundi 500,000. Nonyana boigo nigo nginago ntebia chibese chio nigo chiri chinyinge no konyora kwabo nigo korogoke ase ise boigo akwera igoro yege barua agokora. Yondo mutaka sengo kolega singo koleke barua omanyi ndigiro muchibo muntu nko muri siri chiombe. Timbu atinguru jinde besanko ewo ekobe enkeru na 500 nero ngokolera. Abana mbugate saba. Abana bonsi mbata gitindagira. Akagundo na bugate onkonde sita singinja abana barabange. Bakwende sukuru ngakiende baseri ku kibasa chiabora baberaka 500,000 chikunyora withugorogoke ituko kole konda ya siringi 100 ase chinga kiecho nigo abaiboli abo babwate okugania kwabo gochiase abasamaria abaya gwatugania kuya batokonye egere tunyare gukonya omwana achokora matemu December na November ukora guchia matemu anyare kurwali wenda gukora matemu bono boro no boikire gabono timbu atinguru ende yonsi ndanya kurwali omwana gusabwa basamaria baya bonsi bali bagwata nkolengi ya yokokonya bankonye akonyere omwana elinde nera abwe kanimira abandi agende sukuru asome nabonda igubuya karo omwana arwaligo abanyakenyoro nabaroboni go barenge na yaiga igo tugosaba mwesimiwa arba miruka rongo ruito no mwesimiwa simbarati gabana yaito mama konye mwana no alisku kiarana ata kirojo kara matemu mbona sebije mwese kolige na mama karo bimbire sana kurwa atikete skuru kiaro mwana na rubwe kabwate oroje wasoma asaiti abande igo tugosaba bana muno mugumeni oito twachora tolistonya toto motokonye egero mwana oyo iganya ale kobo kurwaligu akendera amasomo aye kero muntu nabwate endoto yae iria aganeti gwikirania kurende aso mwana Elizabeth Gesare endote yo nigo yatenenire asegeka egeke aso gosaba kwayo konene amona kuri kwa baibuli baenga omosamario muya aisokie iria mukonye irinde lyo boroiro bwa mubwatire unyara ko baboko bwena irinde lya gendererie amasomo aye na gwikirania endoto yae hingo ripoteria egetaseni kia Ndizi TV kurwaga igabo machoge chache iritariane Mildred Momanyi. Omugavana wi county ya Mombasa Abdul Samid nigo atianigwa bene ase ogochaka emirimo ya bene ase emyaka 5 eribusio abarai akorwa obomo bwa azimio la umoja nigo baikirana asinsemecho elinda kweneki ogotianigwa ko orobatura sinchira iyo baikirano. Abdul Samad Sharif Nasser do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya County, that I shall diligently discharge all my functions in the said office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Omoraibe kiame kyo gianak Martha Karua nigo aikirana asinseme cha soko eneki ogotiani goko ase amusaba omugavana we county ya Mombasa kugenda kubwatirana ne serikali enya ase okoeneki obokoreri obuya kolende nigo ali eira gochikubwatirana no mugavana yo ase okoeneki buna chira chiri banyata kwa bakori chinga kichie campaign banyare kwa bagwikirani. So I want to say to Governor Abdulsomad, collaborate with the government ambayo imenyakua, but collaborate from a position of strength, not kneeling down. Collaborate, knowing that Mombasa is solidly behind you and that we in Azimio will be at hand to help and support you whenever need arises. Kwa wafuasi wote wa Azimio na wale wote wamechaguliwa katika Azimio la umoja, mujipe moyo, sio lazima kukimbilia wale wamenyakua. Kaa pahali pako na upatie watu huduma. Collaborate, but not kneeling down from a position of strength. Onyo kwa kila mtu, mtaletewa mambo ya kumutenganisha, divide and rule, ndivyo waweze pia kunyakua Mombasa. Musikubali kamwe. Mwancho murigereria kurwa sorobotiro nigo naikire omwelio bwa mangana maye asibire biga kolende ngo gusaba tobasa gusika tobasa konyegera chikoraga chinsa isato ayo na mange no yanyare asinchira iyo bwikirani genda gutubwatia asinse mochi mitandao asinsemo ya Facebook na bagotonyara gwitira Ndizi TV News Digital na bayigo asinsemo ya YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News asinsemo ya website na bagotonyara gwitira www.ndizitv.or.ke maige chikamera soko enekibuna ebichana boigo eliogira gukira sole asinchira ya bene na repetronira mukira tonya kwa tukubwatanira Joshua Auta asinse mochi biorokerelio na ncheria ne Frida Kerubo ngukoganiria oburigereria obia.